Cruz Vermelha de Timor-Leste, CVTL, hanesan organizasaun umanitária ida ne'ebé hala'o nia servisu bazeia ba prinsípiu fundamentál hitu, Cruz Vermelha no Crescente Vermelho. Nu'udar auxiliáriu ba governu, Cruz Vermelha de Timor-Leste servisu hamutuk ho Ministériu da Saúde, hodi implementa vasina ba iha komunidade sira, liuhusi envolvimentu ninia staff no voluntáriu sira, hodi fahe informasaun kona-ba medidas prevensaun sira, no mobiliza komunidade atu simu vasina. Di'ak, uluk nanain, husi Cruz Vermelha Timor-Leste, hakarak atu agradese wa'in ba doadores, liuliu Federasaun Internasionál, Federasaun Cruz Vermelha, Crescente Vermelho, ne'ebé maka fó ona fundus, fó ona suporta teknikamente ba Cruz Vermelha Timor-Leste, ba funsionáriu, no mós ba voluntáriu hotu, hodi hala'o ninia atividades, liuliu ba atividades vasina nian, iha komunidade nia leet. I hakarak mós, hakarak atu agradese wa'in ba Ministériu Saúde, ne'ebé maka durante ne'e suporta maka'as tebetebes ba Cruz Vermelha Timor-Leste, servisu hamutuk hodi realiza vasinasaun, tantu iha nivel nasionál, tama to'o iha komunidade nia leet. Voluntáriu Cruz Vermelha filiál Aileu nian bá sosializa hela ba komunidade kona-ba prinsipál husi vasina COVID-19 ba komunidade. Ita filiál Aileu, ita hasai, ita haruka ita-nia voluntáriu kuaze loroloron sira sai ba iha suku hodi sosializa kona-ba importánsia husi vasina COVID-19 ba komunidade sira. Nune'e sira bele komprende, no sira bele partisipa iha vasinasaun ida-ne'e. Husi rezultadu kontribuisaun ida-ne'e, ita konsege hasa'e taxa partisipasaun vasina doze dahuluk 88.9%, doze daruak 77.8%, no doze datoluk booster 26.5% iha nivel territóriu Timor-Leste. Hosi Cruz Vermelha mai fó hanesan liafuan ne'ebé mak kona-ba Cruz Vermelha nian, vasina ne'e mós di'ak. Ne'e mak ami mós simu. Depois hosi saúde nian mai mós ko'alia dehan vasina ne'e di'ak duni. Ami rona ba ami dehan ne'e di'ak duni. Sona hanesan daun fatin mak moras de'it. Mas ba ami-nia isin hanesan be atu be sai netik hanesan sintomas ruma dehan atu moras ka lae, la iha. Ami la sente ida. Ami sente mak hanesan daun fatin sira-ne'e de'it. Liu loron tolu ne'e la iha ona. Depois ida-ne'e ami-nia komunidade barak hakarak hotu ona. Ninia ai-moruk ne'ebé mak ita hemu, ita konsumu husi saúde nian, liuliu COVID nian. Mai iha ita-nia isin sente di'ak, depois de liu loron tolu, depois de reasaun ne'e hotu, ita moris iha, atu dehan katak kontente loos, kontente no depois ita sente katak ita-nia isin ne'e forte duni. Cruz Vermelha de Timor-Leste nafatin enkoraja komunidade sira hotu atu bele hakbesik an ba sentru saúde sira, nune'e bele simu vasina. Tanba vasina COVID-19 bele proteje ita-nia an, ita-nia família no ita-nia komunidade. Ya, programa espesífiku durante CVTL halo maka halo advokasia ba iha komunidade. Fahe mós póster, liuliu vasina rasik, oinsá atu komunidade bele komprende, hodi nune'e sira bele partisipa másimu. Tanba durante ne'e ami sempre hetan apoiu husi Cruz Vermelha, liuliu apoiu transporte, depois mós apoiu mós fundus balu, hanesan pulsa ba pesoál saúde sira durante ne'e ami hala'o atividade. La'ós de'it iha vila, maibé to'o mós área remota sira, dala ruma mós ami bá ho sira to'o hamutuk ho komunidade. Ami presiza nafatin Cruz Vermelha nia tulun atu apoiu transporte, no mós ami presiza duni Cruz Vermelha tanba sira mós bele ajuda ami atu hafahe informasaun ba iha komunidade sira, atu nune'e komunidade sira mós bele hatene kle'an liu, la'ós sira rona de'it hosi pesoál saúde, maibé sira mós bele rona mós hosi ita-nia parseirus no ema seluk, atu nune'e bele fó fiar ka, atu hanesan fó laran metin ba sira katak loos duni, moras ne'e mosu duni, i ai-moruk ne'e di'ak duni ba sira. Mensajen mós ba ita-nia komunidade sira hotu, populasaun sira hotu, katak mai ita simu, kontinua atu simu vasina, tanba vasina ne'e maka hodi halo proteje, ba ita hasa'e ita-nia imunidade hasoru COVID-19, no mós moras sira seluk tan.